bit sunburnt from yesterday. It is good though, right? I'm fine. I'm like a little bit. But I'd rather be sunburned. It's not too bad though. It's like a natural blush. And I got a little tan. And with my hair, it's looking really good. Hi! Now we are in Matam Hashim, which is a really popular restaurant in downtown Amman. I actually just finished buying thobes, 2 thobes from this place. It took me so long. I had to try on so many different dresses, but we're gonna meet our cousins and family here. It's really packed, it's so popular, but yeah. كيف ندى؟ الحمد لله. كيف الأكل ريماس؟ اصلا هيك كان من الاول. Wow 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 wow. شو رأيك؟ شو رأيك؟ شو رأيك؟ كثير زاكي. شو رأيك؟ حلو. عليك عليك زاكي. شو رأيك؟ شو رأيك؟ الحمد لله. شو رأيك؟ Guys، وين رايحين احنا هلا يونس؟ على المدرج الروماني. Yeah، بس المشي يعني احنا اصلا ما وصلنا، بس كله درج، يعني طلعة طالعة كثير قوية. والدنيا كثير كثير حر. It's so hot right now. Dripping in sweat. الله. فيصل مرحبا. على فكرة شوفوا كيف بيسمعونا انه خلص فيصل تعب، بس يونس فوق بيصور. التاريخ حاطين عليه. والله عن جد في صدى. We just came to the Roman amphitheater. I don't know how to say the word. Amphitheater? I think it's amphitheater. I'll put the name on the screen, but really nice tourist site. It's so hot though that like you can't even enjoy it properly because you just want to get in the shade. Oh my god, my makeup is like disgusting right now, but my entire face is like melting. My entire makeup is just like, and I have a sunburn, so when I touch my cheek it like hurts, but really nice views here. كيف صافين الناس؟ والله تصوروا تقولي هذا هو البوليفارد. هذا هو البوليفارد. هذا هو البوليفارد. طلع كيف صافين، طلع مزبلة صاير. عن جد والله. البوليفارد. لبوك احلى. لبوك. هذا المسجد شو بسموه؟ بعرف شو اسمه، بس كبير يعني، هذا اللي بيصلوا فيه صلاة الجمعة، كان زمان الملك يجي يصلي فيه. Right now we are at, I think it's called Citadel, يمكن Citadel, Citadel, Jabal al-Qala in Arabic, and it has such nice views. A lot of history and historical artifacts here. Wow, that's how it was built. Temple of Hercules. This is how it was supposed to be, or how it used to be. Now this is how it is now. Cyber City Mall because we're gonna get more data. This mall is so big compared to the ones we have in Canada. It's like 4 levels. Hi guys، كيفكم؟ للبيت عندنا. اعطونا شوكولاتة للعيد. مول رايحين على البيت عندنا وبعدين بنيجي على يونس وريماس قلبوا tourist معنا. احنا مين احنا؟ هينا هون، هي young male, young male. It says age, young, gender, glasses and beard. Baba, what is it saying for you? For the glasses here, it says black. Some of them say teenager, some of them say young. Nada, your picture is so ugly. Nada found bonbons, the chocolate she really wants. Yum. شوف شوف. Sweetness. هذا مفتوح، تفضلي. مفتوح هذا. الله يقطع شرهم العرب. مفتوح هذا، مفتوح. هذا كمان؟ طالع من جوا. طالع من جوا، شوف وين مفتوح؟ كلهم فاتحين. هذا فاتحينه منقصين منه، معقول؟ يمكن والله. لا، واحد مبكت هذا. الله اكبر، كلهم فتاح. كلهم هي تحت تحت هون هون دانا ندى. في بونبون على فراولة. لا انتبهي شو بدك تجيبي بابا. لا بدي هذا الزهري. okay ما بدنا اياه. هذا منيح؟ هذا منيح. اصلا مبين انه مفتوح بس عادي. خلص يلا. Just had some really good ice cream from the mall, and then we just made our way home again to our temporary stay in Dabuq, and I'm with my cousins. We're gonna chill here for a bit, and we're actually sleeping over at my cousin's house tonight, so we're gonna pack our pajamas and go to tomorrow. عادي. خلاص خلاص ما بدنا اياها.